Engka ibu-ibu makkutana, "Pak Ustaz, puraka menre bolaku, nappai okko tengngana, pusuka sedding, madodong nyawaka, Pak Ustaz. Nappai ko tengngana, madodong nyawaka." Adakku, "Bu, engka tu iamalkan." Ya ko iye tulle amalkan, Bu, insya Allah, pajaki madodong nyawa. Iye, keganne ro, Bu? Ko majjenneki, engka tu cammitti ko, Pak. Ko puraki majjenne, engka tu cammitti ko. Tujunna ingae, cappana ingae. Engka tu cammitti ko tujunna. Iye, tujunna sikkue. Engka tu cammitti ko. Tellu, siddi, dua, tellu. Iyaro yala, ko puraki majjenne, Bu, engka tu cammitti ko tellue. Iyaro yala ya, icampurukangi wae rinutta. Nappa tabaca salawa kapitu, nappa tinung. Iya ko iyaro tulle tuntukang, iya ko iyaro tulle tuntukang, insya Allah pajaki madodong nyawa. Nasaba biasa pa engka tu nappai 50 kasi taung, bahkan nappai lebbi 40 taung, Allah menre adde, nappai ko tengngana leppa jolo.